Angke chong ka tam bagi ase khorang torka ne yang ke 2 crore 64 lakhs advocate funds mahabia. Phungka ham jotono ang norokno ani channel o taisa lamsogo je ani channel nai tongnai rokno belaikeno hambai ang tabuk Saket district court of Faizak oro tini ani case kaisa tongo Saket paikangke ang high court o thangnai high court o tini ani kaisa case tongo high court paikangke ani taisa case tongo tini supreme court o arabo ang thangnai daily no omtekeno beijing tongo abon bagai ang asuk video rok khaimia je norok naina ni muchui tongphano ang norokno funungmai ani bagai ang nona kardi usut nai thoke tonrok nai flight che lai tongo norok angke chongka tambagi ase khorang torka ne yangke flight che lai tongo client rok busuk bang port bu market haino Obong ke Select City Mall famous mall Delhi ni last Sunday wo tamong khangke ang Sunday wo office thangai kaisa case file kheka a somoyo dara masa oro Delhi wo tongo bo deputy labor commissioner khayo boano call khaika ang nini nogo bere phenai nung nogo do tong ni sungano ang saka ang nogo ya ang office se haifano ang 10 minutes of phai tongo nogo nei ke bobu phaika ang bu free jong na inke je lamao bo asikeno traffic jam tam ninke Arvind Kejriwal je Delhi ni chief minister bono CBI ro question khayo abon bagi bo traffic jam kha angke phainani bo leidong kha dara ke ano metro station na sing tongkha bini gari bai ang bo bai metro station malai kha metro station malai paiman pore chung aine wo thangka Delhi haro aro mani rok chanan bagai chung mani chapai khangke chung taisa phaika ani aro phaifurong ke chini gari battery down ongoi battery snamna ni bagai kaisa petrol pump thangai chung a petrol pump ni manager na saka nang kisa call khaigadi je mechanics rongno battery just snam paimani pore a borok tamong khangke bo heart attack ing thangka jengke ani darabai jeng chong ya bo amte ro ongnai ni angke ang rom kha romoi jeng tam khaika je dara ni gari bai jeng direct je nearest hospital a jago tileng thangka a hospital bo doctor rok as cooperate kha khai sabdar jeng je kotor hospital aro refer khai ri ro a borok je heart attack se ong ke bono je basic treatment bono ri dini saka haifono a doctor rok mana khai rika dara bo saka bo deputy labor commissioner se abon pore se doctor bo kisa alert ongoi ambulance ri roho a borok no oya ke chung ambulance pan mangla khamun patient rok je lama wo se thulai tongo bed se kare kono as basic facility se kare india was keno mane health infrastructure as khamya je ganang borok rongke private hospital thangai brok treatment nai mano je gori borok je rang as kari rongke broke hospital n thei painai because as facility se kare ang norok no phunuk tongnai je ang a dino kisa video namani norok nai tongni
ang tabuk office se video edit khai tongfuro ang saiman kha obo video kaham ke ang ending khaijakliya aban bagai ang type sa mafeka norok naiman khana je public hospital bo condition je patient shock brok bed simaya haino bufang tolawo oye ke floro se thuima tongo chung joton wansuk thai tamni ke je capital of India New Delhi was a omti condition ongi tongke je jagawo prime minister tong je jagawo president of India tong je jagawo chief justice of India tong je jagawo ministry ni health aboni center o jagawo se omhai condition inke taikum jagawo busuk condition hamya ongkhana chung abo jotono wansuk thai ang asuk salia je ko thangmani abon video ang taisa funuk sinai nor nai tongdi tini ani je matter tongmani o saket koro abo paikha tabuk ang high court direct thangnai ani matter bo aro phainani kasoka ang norokna funung tongnai norok nai tongdi ani court hearing paikha court hearing pai ang 6th floor aro chini Tiprasa masa public prosecutor khai tongo bini mung ongkha advocate Ashok Deborma chini Tiprasa rokno nugui ang onek no kha tong thogo o kodo saket kodo tai interesting fact hinge chini TSR Tripura State Rifle brokno oros guard khayo o kodo ang tini TSR jawan bobai bo kok saka ang saka angu Tripura nino oro Delhi bo Supreme Court High Court District Court practice khai tong ni saka bono bobo onek kha tong thokjaka wansafano bo chini borok ble Tripura ni bo onek no kha tong thokjaka anosong sar nang bo jaga rok tong ne Delhi wo no ang B.A khaika M.A khaika L.L.B khaika tai chakri bo orono khai tong ni saka bono bobo onek tong thokjaka chini Tiprasa rok no amtei jaga ro nu khangke angu kha tong thogo dibor kaham ang oro Supreme Court sok paijak ani intern bai ani intern inke bini pass namai tongo jagabo inke pass namo tabo construction chole tongman bagai asek kaham ke nugya oro alada line tongo je advocate on record brokni alada line je senior advocate brokni alada line tai advocate sok brokni alada line inke tai visitors brokni alada line obo uklok ke Supreme Court ani intern ke aro brei pass namani lerkha tamning ke students rok phaijak oro Supreme Court naina ni bagai Supreme Court angka kaisa kotor code chini India ni o jaga wo joto law students rok brok ni dream no o jaga wo phaina ni bagai ke tini South India ni brok ni students rok phaijak oro pass tamai tongo aban bagai ani intern ni bu late ongkha tini pass sara habi jimaya advocate fan je mahabya nini pass karing kangke ang norok no tini funui tongnai norok nai tongni Dibor kaham ang tabu KAT se faija KAT ni full form ka Central Administrative Tribunal oro mostly service matter tai recruitment ni case khnabo all over India won 19 bands tongo ang tini KAT tambagi fai hingke kaisa chini client Calcutta railway station o kam khai tongo under government of India
bo kam khai tongfru bo industrial accident nongkha industrial accident furu bo bini duita yakung obo rai khibina nangkha rai khibi mani pore bono je bini previous post a jaga no taisa brok return kha kintu a post of bo bini bagai suitable ya already bo handicap sing thangka tabuk phano bono bini due promotion of reject ya bo handicap hinai kintu obo bini violation tam ningke bo nije accident ongya bo kam khai tongfru se obo industrial accident ongo haipano government brok bono promotion ri yang tongkha tai kisa problem hingke bini salary bo didak khai tongo tabuk jara hingke 2 crore 64 lakhs something bini salary didak khai jakmani jeng abuni bagai bo jeng case file khai tongo suppose jesa borok phano norok kedo paili angke norok 226/227 o article tei norok read petition file khai challenge khai mano high court askeno interesting case khayo norok na ani video tei ang norok no kaisa ke ang norok no sai khnari nai ulo rogo tabok jora rok maya ni bagai norok naising tongadi jeng hope khayo chini client bo justice manai hinai tini ke cap bai thang senai ani cap abo ang kaisa jagawo thangi tongo Uttar Pradesh a jagawo rescue khainan bagai ageni purana bridge norok nai tongmano chalo ang cat ni officer thang tongmani a somoyo je chini director bana call khayo nang rescue ni bagi ma thangnai ge ang saga do thangnai ani loge tongo ani dol rok ang brok no phunungnai bonded labor samno hin hinge je borok kaisa malik ni aro kam khai a malik brok no a jaga ni ongkhana buria amai ke haino bonded ke tongkang ke abrok no bonded labor hino chini Tripura rogo bu tongo amda hai ke no kabangma haifono abo report ong ya aban bagai jeng saimia tabok gandar no sokpai ka o je it bata je a jago bonded labor khai tongoni abrok no rescue khaina phaimani cheng UP ni para norok nai tongono naidi obo para se chini loge tongo labor inspector bu phaijak a jagao tai local ni police rok bo tongo chini team ang tini ni je jeng rescue khaimani ang norok no phunui tongnai norok nai tongni आगे कौन सा वाला है ये काम obono it bata je jeng rescue khaina phaimani police rok already tongjak उत्तर प्रदेश सरकार
अरे तुम्हारा भी लिखवाएंगे यार। अरे माता जी आपका भी लिखवाएंगे। ओ भैया झूठ बोला, पेट पकड़ वाला भैया, पैसे दे रखे भैया, इसका भैया ने भी नहीं कराया। पत्नी व अपने 3 बच्चों के साथ आया था। मैं भट्टे पर किसी ठेकेदार के माध्यम से नहीं आया था। मैं पहले भी बरसात में 2022 में इस भट्टे पर काम और लामा कसारो से चिनी गाड़ी जे जों तुमानि आबो थांगी पाइका जों रेस्किउ बो ऑपरेशन खाइका चिनी लगे पुलिस रक दङो ताई मैजिस्ट्रेट दङो तहसीलदार दङो जों चिनी टीमो जों रेस्किउ खाइ आ जे फैमिली न गाड़ी बाय रि रहका चिनी बो गाड़ी फाइका जों ताबो आनि दलनि बिनि नगानर थाङै दिनर खाइसिना